Bon nochi, bon nochi. Bon bini na otro transmishon kampion e narashon ku ta sona te den bo kara, te den bo kurason. Bo si Boneiru te awe nochi huntu ku bo atrobe ku otro tremendo partidaso. Awe nochi te ekipo di Noord Saliña i Indianan di Kunuku Bieu, ekipo di Estrellas ta bin enfrenta ekipo di Antriol. Uru ta dal duru, esaki ta Uruguay kontra ekipo di SV Estrellas awe nochi. Nos ta prepara bo, nos ta bai duna bo mesora e opstelling di ambos ekipo pa awe nochi. Nos ta kuminsá ku esun di Estrellas. Estrellas a kuminsá awe nochi ku Edric Gulo den gol. Nan kapitan pa awe nochi ta Sigrel Burnett. Nos ta sigui mesora ku Bake Charles, Rubison German, Adri Silveri, Omar Semeler, Nigel Coffey, Javier Marta, Edeljohn Den Boef, Myron Silveri anto ku D'Angelo Damascus. Nan suplentenan pa nochi ta Rigel Molina, Jean Gary Distin, Emiliano Teodora, Jairo Sterling, Emir Ramirez, Gideon Sicilia y John Moneda Salgado. Nos ta sigui mesora p'e alineacion anochi di ekipo di SV Uruguay. SV Uruguay ta cuminsa anochi den gol cu Roderick Royer. Nos ta sigui mesora pa Cesar Altamirano, Ruwensley Findanki, Pedro Dori, Gerson Roles, Shornet Clara, Esteban Verdugo, Julio Cesar Pinto, nan kapitan Luigi Crestian, Pedro Rodriguez i Miguel Miki Valenzuela. Riba banki nan tin awenochi Kandrick Balochi, Efrain Soto, Michaelson Nicolina, Raymond Nicolaas, Gregorio Abrahams, Juan Mendoza y Guy van de Vaart. Nos ta sigui mesora pa cu ekipo di Estrellas, e team manager pa awenochi ta Maria Engelhardt y pa ekipo di Uruguay e team manager awenochi ta Emery Marta. Nos ta sigui e refrinan dje nochi ku lo dirigi e partido. Refri prinsipal awe nochi ta Arthur Josepa. E ta wòrdu yudá na liña dor di Geoffrey Angela i Kurtley Winklaar. Kuater refri i fourth official awe nochi lo ta Cassius Coffey. Match coordinator awe nochi ta Patrick Mariana. Tambe Damien Dami Emerenciana. Match commissioner Gina Chirino. Hulpdienst Jomiro Piart tambe tin presensia di Voz di Boneiru. Stafnan awenochi head coach di e ekipo di Estrellas, Robert Obi Winklaar, asisti awenochi pa Francisco Rodriguez. Nan tin tambe riba banki Jomuel Melan, Maria Engelhardt i Galan Melan. Pa e ekipo di Uruguay. Uruguay ta bai topa otro. E dos ekiponan no ta deskonosí pa otro. Ekipo di Uruguay sa kita ta e partido tambe ku famoso Adi Silveria paga lus na Tera Korai ku wega no por a ni sigui. Un tremendo golaso. I awenochi e oportunidat bo por bisa anto pa Uruguay pa bin ku un revancha, pero naturalmente e Estrellas t'ei pa defendé su tereno i su viktoria. Ke manera esaki ta premirá pa ta bai un bon wega, nos tin ku bisa tambe sigur sigur desde un despues di un bon wega ayer anochi tambe entre ekipo di Real Rincon ku Vespo, ku Real Rincon a sa di bai ku e viktoria di 3-1 riba e ekipo di Vespo. Prepara bo. Awe nochi nos ta completo. Un saludo tambe pa mi team, mi crew di Voz di Bonaire ku ta awe completo. Un saludo tambe pa Feliciano Piloto ayanan den studio. Tur ku ta hasi esaki presente awe nochi ku ta trese bo e transmishon ku ta biba te den bo kurason. Bo mester sa e narashon tambe ku ta sona completo. Ey, ta meskos ku bo ta skucha, ta meskos, meskos ku bo ta mir'é. Abo ku ta skucha na kas ei. Abo ku ke mir'é Facebook, YouTube, kanal 74 si mi no ta era di Mi TV i kanal 6 di Sci-Fi. Ke men nos ta on i nos ta riba tur media, nos ta trese bo lokual ku bo ke mira. Futbòl, futbòl, futbòl i un bia mas futbòl. E deporte rei kinan na Boneiru i abo ta haña chèns di presensiá esaki i disfrutá di dje. Awe nochi! SV Estrellas, awe nochi! SV Uruguay. Esaki ta premira di ta un tremendo partido. Rumannan exito na ambos partido y meyon team gana we. Y un saludo tambe pa Renny Winklaar. Renny, unda carajo bo ta ayay? Donde está Renny? Ustedes sabe donde está Renny? Está donde? En Perú? Por donde queda? Nos ta mira ku ekipo di Uruguay ta prepará pa sali ku e bala. Nos tin Verdu, Esteban y Josefa preparando pa pitazo. Y bala ta cuminsa lora kinan den stadion di Rincon. Mesora bala largo buscando kinan Jornet Clara. Jornet Clara ta kita un fo'i su curpa y weg da bala esaki ta bira mesora. No, ta un tiro liber. Ta un tiro liber kinan na favor di ekipo di Estrellas. Austin bala aki nan sika German. German buscando Sigrel Bornet. Sigrel Bornet back pa German. German moviendo. Viniendo back asina pa Sigrel Bornet. Den e parada net aki nos tin Nigel buscando aki nan. Bala meme esaki Nigel ke tu bai balando laga un dos Nigel ke bala ke tu bai buscando kinan toke di van de den buf den buf akinan ta topa Luigi y Luigi ta sake bala akinan Julio Julio Pinto ta sake bala na banda y ta bira un sake di banda na favor di ekipo di Estrellas wega ta cuminsa cayente cayente den stadion akinan na Rincon bala saka akinan di den buf pa German German buscando meme hañando Omar Semeler Omar ku bala hañando Nigel Coffee meimei tereno buscando un dos ketu bai Nigel un dos buscando den careda kinan nan ta tumbele ta bira un tiro liber na un lugar sumamente peligroso sin ku bisa ku Estrellas e ekipo ka sali kinan hopi riba speed un tiro liber Un lugar sigur sigur ora bo tin un doktornan den e ekipo di Estrellas ku sigur sigur no ta deskonosí pa nan tiro libernan manera un Adri Silveri, tambe bo tin Sigrel Burnett ke men vários hungador ku por para tras di e bala foral den e posishon aki. Ala tras de bala. Adi Silveri, tiro de den barrera. Bala kinan seca Cesar. Cesar buscando un dos, buscando kinan Pedro. Pedro, Pedro ta domina. Anta kanda Pedro ke ta bai ke bala, buscando meimei terreno. Akinan Miki, dos hungador riba dje, ta perde bala. Bala kinan buscando na banda. Ketu bai. Akinan Omar Semeler. Si. Bala kinan Pedro ta kita. Miki buscando Pedro. Lori. Pedro isando cara. Hañando Esteban. Esteban ta cana. Buscando. Bala largo. Buscando Pampu. Akinan. Bo ta mira ta bira un offside. Asina di Uruguay. Alakinan a sega Sigel Burnett de parti defensivo di ekipo di Estrellas. Wega ketu bai sero sero. Kaba di kuminsá. Lamunchi Lamunchi. Un dos buskando akinan. Sigel Burnett persiguí pa Pedro Rodriguez. Sigel Burnett ku tur trankilidat den parti defensivo. Buskando. E ta kita fo'i su kurpa Pedro. Sigel ta bai. Un dos. Kitando e bala akinan ta Pedro. Otro Pedro. Ekipo di Uruguay tin dos Pedro. Pedro Rodriguez ku Pedro Dori. Big Charles sake di banda largu buscando akinan D'Angelo. Bala akinan seka Luigi. Luigi pa Julio. Julio bala largu den bashi. No ta yanda yuende. German ta domina. German back pa Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ta hisa cara wak. Y Nigel ta pidi pero nan no ta mir'é. German, German back pa su parti defensivo. Sigrel Burnett, Sigrel Burnett ta yanda kinan Omar Semeleer. Nan ta tocando riba nan propio territorio. Den e parti di defensa. Sigrel buscando kinan. Bala mal pasa of bala sin domina kinan Yeko. Yeko buscando Miki. Miki un dos cu Pedro. Pedro buscando den careda. Weg da bala kinan trankil. Nos tin Julio. Julio bai back pa Luigi. Luigi cruzando bala meimei terreno. Peligroso. Bala riba Roderick Royer. No ta por hacer nada. No ta bira nada. No pasó nada. Roderick Royer cu bala na liña. Buscando kinan, kinan, buscando kinan Clara. Pampu. Pero Pampu ta worde kinan un drenta duro kinan di German. Bala mesora saca. Buscando kinan Esteban. Esteban back pa Yeko. Meimei terreno. Bala yanda bai, buscando Pedro Adori. Akinan Pedro ta busca modo di bai laga. Si, e tin domina. Den parti di seis, e tin cu cruza. Cruza ta bin. Jornet Clara tras e bala. Bala mucho largo ta sali patras di gol. Y ta bira un saque di gol na favor di equipo di Estrellas. Esaki ta e narashon ku ta zona te den bo kurason. Saludos pa nos oyentenan tantu abo riba Facebook, abo ku ta volg nos via YouTube i abo ku ta tende nos na bo radio na kas. Zit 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 nos t'ei. Bala largu di kòp ki na pa Luigi. Fin danki. Bala haltu, trankilidat. Dominá kon pechu pa Miki. Miki ku kontrol, hañando Jurnet Clara. Un dos. Akinan no, bala no ta yega, bala muchu kòrtiku. Adri Silveri meimei tereno. Largu, buskando Roderick Roy ta sali. Weg de bal, buskando kinan na banda. E ta hañando Yeko. Yeko perdiendo e bala kinan, pero Luigi t'ei. Luigi, dale bala dilanti ta sali na banda te bira un sake di banda na favor di ekipo di Estrellas. E wega ta kayente, e wega ta na Bos i Boneiru. Kaminda bo mester wak futbol. Awe nochi nos ta ei ku bo ke narashon ku ta sona tene bo kurason. Bala saca, Omar Samuel ta domina. Kinan Den Boef, Den Boef buscando akinan Serberi, Serberi back pa Den Boef, nechi toke Serberi, tin cu cruza, bala di kop. Fin danki ta saca e bala di bira prome corner pa ekipo di Estrellas. Esaki ta futbol FFB 2022, campeonato regular. Nos ta hungando seis minuut y wega ta lamunchi lamunchi. Cero cero. Pa abo ku ta skucha na kas y ku no por mire. Pero si bo ke mire Facebook, YouTube. Nos ta tambe riba Mi TV 74 y Sci-Fi number 6. Bala cruza, largo. Bala ku ta sali bek pafó y ta bira un sake di gol na favor di ekipo di SV Uruguay. Nos tin cu bisa cu viniendo de partido aki Estrellas cu un punto, Uruguay cu cero punto mirando cu nan a perde e protest. Nan a gana un pa cero contra di ekipo di Young Boys, pero den esaki ta caba nos renta ta pensa cu mesora Young Boys a hinca e protest aden y esaki Young Boys a gane y Uruguay awor aki riba cero punto. Roderick Roy atras de bala pa ekipo di SV Uruguay. E ta sacando su hungadornan. Bala largo. Bala di Copa Bake. Charles ku ta bula halto. Ala Cristiano Ronaldo. Pa saca e bala asina aki. Bala largo saca pa Cesar. Pero tin un tiro liber. Un infraccion que wordo comete, te un tiro liber na favor di equipo di SV Uruguay. Tras de bala, tin Pedro Rodriguez. Ku ta bai pa cruza. Pedro Rodriguez ku cruce. Drentando 16, a sali 1, 2. Offside. Tras de bala, nos tin Sigrel Bernet. Bala largo, halto. Buscando aki na Marta. Marta ta domina cu pecho. Bala que no por domina correcto y ta sali pafó. Ta bira un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Tras de bala nos tin Cesar Altamiro. Altamirano. Cesar. Saque di banda, buscando Pedro Dori. Big Charles ta defende. Bala aki na Nigel cu un tocancito. Buscando aki na Myron. Myron ta bay laga den plan di atake. Myron. Myron buscando aki nan. No, mal comunicacion entre Myron aki nan cu Panchek. D'Angelo. D'Angelo Damascus. Nos tin Pinto. Pinto ta bin. Meimei tereno. E ta haña Yeko. Yeko buscando largo. Hañando Pampo ta domina con pecho. Pero German ta defende bon. Pinto ta bin ta kop. Nigel ta busca bon di domina. Adri ta bay kop. Aki nan e ta haña Omar. Omar buscando na liña. E ta haña Marta tambe cu tin hopi rapidez pa core yega. Bala meimei tereno. Kita akinan pa Pedro pa Clara. Bala, seka Cesar. Cesar ta dominá. Trankil. Cesar ke bala. Ketu bai den su poder. Nan ta sakia na banda. I ta bira un sakia di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Bala duma kinan pa Miki. Miki bala largu. Buskando kinan Pedro Dori. Bala ku ta bai mesora seka Sigrel. Sigel ta bai bek pa su portero Edric Gulu, treciendo trankilidad den parti defensivo. Edric Gulu buscando mesora German. German ta bin, e ta haña kinan mesora Den Boef. Den Boef ta hisa Karawak. Ketu bai, buskando de toke kinan huntu ku Nigel. Nigel, buskando meimei kinan yanda Omar Simeler. Omar Simeler ku nechi toke, no, Luigi ta interseptá. Luigi ta hisa Karawak. E ta mira, e ta bai, Sigrel ta dominá, kòp bal. Bala ku ta dominá pa Piki. Bala, bala, ora ta bala largu. Mesora Sigrel, Sigrel kinan ku Verdugo. Pase kinan, Big Charles ta wèg de bal. Kinan Pinto. Pinto ta konfronté un infrakshon akinan. I ta bira un infrakshon i ta bira un sake. Bala krusa akinan nechi pa den buf. Bala ku ta drenta Marta ta krusa for di patras di Cesar su lomba. Hey, na mi ta bisa bo si Marta ta domina, mi ta bisa bo ta den plachi gol e ta drenta. Cesar, bu sake di banda pa ekipo di SV Uruguay. Buscando, akinan uh, Pedro ta domina. Weg de bal akinan di Omar, haltu, largu, ta bula kop, Myron Silveri. Damascus, Damascus, sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka. Omar Semeler, mei mei tereno, hallando Nigel Coffee, midiendo ki na Cesar. Bala largu, saka. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Sigel Burnett. Cesar, akinan, huntu ku Cesar. Miki, Miki den punta. Pedro, Pedro na kareda, weg de bal akinan. Ken ta einan? Akinan buskando German. Hechi toke akinan, buskando akinan Big, Big Charles, bala largu, hayando Adri Silveri. Adri Silveri ku kabes, interseptá pa Miki. Miki buskando Berdugo, weg de bal akinan, mei mei tereno ta haña Yeko. Yeko, Teke, bin bek patras pa Luigi. Luigi, buskando kinan pampu, pero German ta einan pa dominá. German ta un fayo trankil. German atrobe defendiendo su bala bon. Kinan ku Luigi. Kòp bal meimei tereno. Bala ku ta kai serka Miki. Dominá meimei di tereno. Akinan Jornet Clara. Jornet Clara. Jornet Clara. Jornet Clara ta kap manda bai kumpra pan sin sen serka den buf. Un tiru violento, pero no pasó nada. No pasó nada. Bala kinan di Myron Silverio buscando kinan Nigel Coffee. Nigel Coffee ta cambiando un banda pa otro. E ta yendo den buf. Den buf ta bini. Akinan facilmente den buf ta kita un fo'i su curpa. Den buf ta kita dos fo'i su curpa. Den buf no ta logra bai ki di tres, pero da un tiro liber na su favor. Tiro liber a favor di ekipo di Estrellas. Tras de vara, Adi Silveri. Bala, cruza, den 16. Ta bai Roderick Royer. Saque bala na banda. Pero saque di banda na favor di ekipo di SV Estrellas. Nos tungando 13 minuut y medio. Wega keto bai Lamunchi Lamunchi. 0-0 akinan den stadion na Rincon. Bala akinan se keda Den Boef. Den Boef ta domina. Defendie pa Pinto. Den Boef ta haya chance bira. Buscando. Luigi ta pasa corta. Luigi perdiendo e bala akinan. Den Boef buscando na banda. Roderick Roy ta sali pero Damascus tambe tei. Damascus tei. Damascus cu Fendanki den su lomba. Damascus cu un pase mucho cortico. Pinto ta kita. Pinto ta hinca su curpa. Ta tumba. Akinan bo ta mira Uruguay ta pidi tiro liber pero no ta ñe. E e e e esaki si ta hopi cruel pasobra esaki si un me net net ni un hungador ki su cara. Ami wak. Akinan ora Myron a bai busca modo di tira un chalak akinan. Pero ta bira un tiro liber na favor di ekipo di SV Uruguay. Si Julio ta dominá. Julio ta krusa. Pedro ta bin. Bay Charles ta wèg. Haltu, haltu. Findanki ta kòp. Dominá ku pechu pa Adri. Adri hañando Omar Semeleer. Omar Semeleer butando kina Marta na kareda. Marta ta kore, Marta ta yega. Sigur ku si ku su spit. Pero e di dos toke si e no ta logra yega. Bala saka kinan seka Roderick Royer, portero di ekipo di ASV Uruguay. Roderick Royer tras de bala. Bala alto, largo, buscando liña di Copa Omar Semeleer. Ta sali na banda birando saki di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Saludo pa Keisha. Keisha Coffee. Miki, buscando kinan fin danki. Isando Karawak, pase malu. Intercepta, no. Saki di banda mesora na fabor di ekipo di SV Uruguay. Buscando kinan Miki memey tereno. Miki, akinan nechi cu un pase pa Verdugo. Verdugo ta kap, hañando Miki memey tereno. Miki, buscando, hañando Yeko. Yeko tin cu tira, Yeko ta tira! Suave, suave cu no ta forma ningun peliger pa Gulu. Ala na banda. Kinan Gulu, Gulu di yag kinan pa Pedro, mesora Jornet Clara, Jornet Clara kinan ku Ruben San German, Ruben San German defende kinan Clara, Clara ke ya no, Signal, Signal ta sali, hañando kinan Nigel, Nigel ta kuminsa kana, buskando na banda, hañando Luigi, Luigi ta bin ku trankilidat hañando sinan Julio, bala ta sali na banda. Saki di banda mesora kubri akinan pa Den Boef. Hañando German. Hañando Adri Silveri. Hañando Adri Silveri. Bala akinan mei tereno pa Pedro. Pedro Dori ku tiru, tiru, tiru intercepta akinan pa Adri Silveri ku ta buska modo di kore yeg'é pero e no ta yeg'é ta bira un tiru di skina. Prome tiru di skina na fabor di ekipo di SV Uruguay. Un saludo pa Joffrey amo, Balbino. Nos te awe, awe noche den stadion di Rincon, ora ke hinchangnan di Noord Saliña ta enfrenta e ekipo di SV Uruguay di Antriol. Bala cruza alto, bin pafó, Nigel Coffey ta bin kuné net net net. Bala kinan domina pa Cesar. Cesar lastra y mesora Den Boef no ta faya. Den Boef ta kita e peliger pa e ekipo di SV Estrellas. Tras de bala tin Cesar. Akinan nos tin Jornet Clara meimei di dos hungadó. E bala ta sali na banda y ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Big Charles sacando. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di SV Estrellas. Ora cu Cesar ta usa un pia halto einan pa weg e bala. Big Charles, bala hartu, meimei tereno. Den dieseis. Akinan Findanki. Findanki weg de bal y ta saki e bala na banda pa trese trankilidad den parti defensivo di ekipo di Uruguay. Pero esaki ta bin mesora ku un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas riba e teritorio di ekipo di SV Uruguay. Wega sero sero. Big Charles sake di banda buscando kinan hallando Omar Semeleer. Omar Semeleer buscando kinan Big Charles. Y un entrada kinan un infraccion comete pa Pedro Dori riba Big Charles. Tras de bala. E skuridat aki bo no ta mira presis ta ken. Roderick Royer. Trankilidat den gol. Tras de bala ta ta Myron Silveria awor ei. Roderick Royer. Largu, haltu. Sigrel einan. Bala ku ta bons, bons, bons. Yega te den man di Edric Gulu. Di keeper pa keeper. Bala largu, altu. Dominá pa Panchek. Bala kinan na banda. Dominá ku Den Boef. Ku pechu. Mandando bala altu. Luigi ta bin laira. Kop. Mei mei di Torene kinan. Yeko. Miki. Bala kinan seka Nigel. Nigel ayando kinan Myron. Myron kitando for su kurpa. Myron buskando na banda. E ta logra haña Marta tambe. Marta ke bala ketu bai den su pia. Buskando ayando kinan Myron. Cambiando e bala di un banda pa otro. Nechi asina ekipa Den Boef. Den Boef ta laga e pasa. E ta kore yeg'é? No, no. E ta kore yeg'é si, pero e no ta tin control riba e bala. Esaki ta pone ku e bala ta sali na banda. Bala largu saká, buskando kinan Shernet. Pinto, buskando kinan Verdugo. Un karchi ta bai kai kinan. Caminda Nigel Coffee, ta esun ku ta haña un karchi hel riba un gada ku mi tin ku bisa mi ta sigui un gada ku mi no a mira kiko a sosodé. Mi no a mira kiko a sosodé. Balbino. Oh, aki nan Verdugo. Verdugo buscando ki nan yando Julio. Julio, bayendo back. Bayendo back asina ki pa Luigi. Largo, alto. Buscando ki nan dos hungador. Nan ta haña chance. Ta bin mesora. Tiro liber. Sin tras e bala. Esteban. Esteban buscando kinan Jornet Clara. Jornet Clara defende akinan pa Robinson German. Bala cruza. Facilmente domina asina pa Edre Gulu. Bala saca pa Adri Silveri. De parte defensivo pa equipo de Estrellas. Adri, bala largo. Na banda, buscando Panchek. Panchek ta domina, pero akinan defende pa bala cu ta saca na banda akinan pa Cesar. No ta tuma risico. Ta vooral ke speed cu Panchek tambe tin, bo tin cu tene cuidao berdad. Myron. Bala saca na banda, ta bira un sake di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Saki di man. Tras de bala ta Cesar. Cesar sacando. Big Charles ta weg e bala. Te den tribune. Te bira ora e saki di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Wega ketu bai 0 0. Nos tungando 24 minuut. Bala saca pa Big Charles. Buscando aki na Myron. Myron aki na cu Mickey. Myron ta... No. Bala cu ta bira dos tiro di skina pa equipo di Estrellas. Bala cruza, nechi bala cruza, bala cu ta bay laire kinan Sigrel Burnett, pero ta bin net un tiki mucho ver bij de tweede pal. Cu Sigrel no por pone forsa tras de bala. Bala cruza, alto, largo. Buscando kinan Esteban. Ta bira un saque di banda. Mesora na favor di equipo di Copa kinan di Julio. Saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Pa Panchek. Panchek ta domina hunto cu Jornet Clara. Jornet Clara. Verdugo, bala kinan domina pa German. Y weg de bal seca Miki. E ta bira un sake di banda mesora na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka den parti defensivo. Pedro ta sali na kareda. Mesora kinan un hakbal, Nechi buska kinan Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ta perde bala kinan ku Big Charles ku ta parando i ta defendiendo por kompleto kinan. Bala kinan seka Den Boef. Den Boef. Den Boef ta bin perdiendo e bala ku Julio Barra ta bira un sake di banda mesora na fabor di ekipo di Estrellas. Saki di banda na favor di ekipo di Estrellas. Saki di kop bala kinan di Julio. Domina kinan pa Verdugo. Omar ta pasa korta. Omar perdiendo e bala kinan ku Jornet Clara. Jornet Clara buscando riba careda. Jornet Clara bayendo meimei. Jornet Clara buscando kinan pa Pedro Dori. Pedro Dori ta kap. Un, dos, perdiendo e bala kinan. Meimei tereno Pedro Dori bayendo bek pa Miki. Miki buscando Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez buscando nechi bala kinan pa Verdugo. E ta kap den dieseis y sacara German. Parando tremendo defensa pa ekipo di Estrellas awe. Tras de bala, esaki ta di dos corner pa ekipo di SV Uruguay. Bala cruzá, largo, alto di dos, Junior Clara ta dominá, e ta skop, pero no ta logra e chance pone presión tras de bala, un pase kinan pa Junior Clara, bala ketu bai, weg de bala kinan mei tereno, tras de bala Pedro Rodriguez a tira, pero oh, German tei, Miki tras de bala. Miki domina ku trankilidat, buskando sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Bala saka, bala alto, kinan Pedro ta domina, Pedro ta perde bala, bala krusa meimei tereno, Junior Clara tin ku domina, weg ta German, German parando un tremendo defensa awe nochi pa ekipo di Estrellas, tras e bala ta Julio ku den Boef, tur dos ta kop, den bala kinan ta den kabes di Jul di di German, bala saka kinan Julio. Un otro sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka pa Yeko. Bulando kinan Julio. Na kareda ta bin Nigel pa defende. Julio buskando kinan Verdugo. Un, dos. German, trankilidat. Bala kinan sika Myron Siberi. Mesora den plan di atake. Bala kita kinan pa Luigi. No. Luigi, bala largu, haltu. Big Charles ta kop. Hungadó ketu bai di Uruguay drumi abou akinan. Bala akinan. Bala akinan di seka Panchek. Panchek ta bin atras. Omar Semeleer ta bai bek den parti defensivo. Pesora Pedro ta sigui. Bringa ki bala. Tras di bala Sigrel Bernet. Un dos. Nechi Sigrel Bernet bek pa Nigel. Nigel. Luigi ta bin. Bala pa Pedro. Bala Pedro. Pedro Sig Bernet. Ami aki nan un saki di banda Uruguay ta saki saki paso um, Julio Pinto durmiendo abou. Pa equipo di SV Uruguay. Nos ta na 29 minuut. Wega 0-0. Wega ta 0 pa Uruguay. Pero tambe 0 pa Estrellas. Sta mira un gada ta para un rato asina aki. Referee ta bek y wega ta bay sigui. Bala ta sigui lora aki na stadion di Rincon. Para ketu despues di hopi tempo bek bala na cuminsa lora na stadion Rincon aki. Amo contento pa mira futbol. Apesar cu tin cierto cosnan cu mester drecha ainda na caminda. E ta bira mero un saki di banda sinan bek un fair play di parte di ekipo di SV Estrellas. Bala saka largu. Akinan ta Jornet huntu ku German. Bala di kop akinan altu pa Den Boef. Tras de bala ta Julio. Julio tras de bala. Ta busca alto. Pampu, German ta kòp, mei mei tereno. E bala ta bai mesora pa Sigrel Burnett. Sigrel, mei mei tereno, ayandi kinan pase malu. Miki, buskando Pedro, no, haki akinan no. Akinan mesora den plan di atake, Panchek, Panchek ta pèrdè bala kinan no. Si, Panchek ta pèrdè bala. Kinan Miki, Miki ke ta bai ke bala den su pia, buskando ayando Jurnet Clara. Jurnet ke bala, Jurnet ta tira na banda. Eidre Gulu, sake di gol. Alto, largo. Buscando mei tereno. Kinan Luigi ta corta. Luigi ta domina cu pecho. Defende kinan pa Nigel. Luigi ke tobai ke bala den pia ta perde bala kinan mei tereno. Adri Silberi mes corre buscando un dos cu Marta. Bala ke ta keda seca Cesar den pia. Kinan buscando. Bala cruza. Nechi. Pampu ta bai laira. Verdugo. Verdugo ta bai kinan Silberi mesora tras e bala. Luigi. Luigi ku Silberi. Luigi ta ku trankilidat. I mesora refri. Refri si. Refri di banda ta. No. Esa, ah, ne mi ta spanta, paso refri ta haciendo un cos extraño aquí. E mashora Geoffrey Fluit na favor di equipo di Uruguay. Y riba terreno, aki nan tin drumi Esteban. Esteban drumi abou, e ta yendo refri ta bin wak awor aki cerca dje, kiko ta pasa. Mientras tanto nos ta wardando riba tiro liber na favor di ekipo di SV Uruguay. Nos hañando Cassius Coffee kinan ta kibrando hulandes hunto ku e masajista di SV Uruguay. Pero e lokual ku mester a wòrdu komprondé, a wòrdu komprondé. Hace bala den boef. Largo ku Nigel. Nigel ke tu bai. No, perdiendo bala kinan ku Clara. Tiro liber. Bala ku ta wòrdu saká mesora kinan pa German. Sigrel, Adri Silveri. Van check Damascus. Ta buska un di kita un fo'i su kurpa. E ta logra tambe. Hañando e bala meimei seka Adri Silveri. Wèg de bal seka Luigi. Mesora bala ta bin kai seka Jornet. Jornet. Jornet ta buskando bai laga German, pero German no gana un tremendo partido defensivo awe pa ekipo di Estrellas. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Ala, domina akinan. Sake di banda, otro sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Den Boef, buscando Nigel. Y un sake di banda, otro sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nos tungando 34 minuut wega ta 0-0 ke tu bai. Julio, bala largo, alto. Nigel. Ta laga e bala bai, ta bira otro sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nigel. Con sake. Y te na un empuje y ta un tiro libre que na equipo di Estrellas. Un lugar sumamente peligroso. Tras de bala nos tin Edel John Den Boef. Cinco bisa. Tiro liber. Tin ku bisa ku tin ku tene cuidado akinan sigur sigur riba tiro liber nan ke pa Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ta mes un mon ku kabes ke ta ku pia. Edel John den Boef. Alto! Ay ay ay! Oportunidad clave! Clave, clave pa e hungador German. Ku ta haña un oportunidat bo sa, nan bisa den plachi. Den plachi el haña ku a bal altu, largu, dominá akinan pa Pampu, ay. Akinan mesora ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. I ta tin un eksitashon di e klar akinan. I refri ta bisa mesora, warda, mi a fluit. Mi ta comprende cu bo ta excita pero ami ta den control. Y mesora ta pidi pa asistencia medico. Nos tin aki nan Ruben ta subi pa asina ke asisti. Mientras tanto ku Jornet Clara, mihor konosí komo Pampu, ta drumi abou na suela despues di un patazo ku el a risibí aki nan serka German. Bala largo alto! Esei si a spanta nos. Luigi Christian con tiro riba gol. Tin cuminsa pa segun mi e goya chep riba e lati gol ariba no Kaisis. Ata mi ta ciego. Nos yu un sa akinan e bala mustra peligro si. Bala largo alto. Luigi ta domina cu pecho. Aki nan hañando Miki. Miki mei dos hungadó. Ape bala pero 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 Jan Mesora buscando. Aki nan Roderick Royer ta demostra ta kepa. Luigi weg de bal domina aki nan pa Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ku bala kop bala aki nan buscando Verdugo. Mesora aki nan pa Julio. Julio den parti kariba. Gran domi defende nechi pa Nigel, Nigel pa German, trankilidat di German. I ta bira mesora ki nan ta bai tin un karchi pa Pedro, eigenlijk sin mester. Pasobra ta skòp e bala. Bai. Skòp e bala sin tin mester einan. Kere frustrashon. Mientras tanto e wega ta sero sero. Wega ta 0 0 ke bai akinan German tras e bala den parti defensivo pa ekipo di SV Estrellas. German buscando akinan Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ke bala den pia ta kana subi. Bala largo alto punti pia cabesazo akinan pa Findanke. Mesora Bake Charles alto. Defende akinan pa Findanke otra bes ku kabesa. Adri Silveri buscando un dos domina akinan ku pechu ku pa Marta pero e bala ta dal den su pechu. Bai afo birando sake di banda mesora na fabor di ekipo di SV Uruguay. Sake, largu, haltu. Bake Charles ta kop. Huntu ku Bake nan, Junior Clara domina kinan. Pa Yeko, Yeko. Sando kara, kap, dos. I ta bira un tiro liber. Na fabor di ekipo di Uruguay. Tras e bala, Miki. Buskando kinan Pedro. Pedro pa Esteban. Esteban ke bala ketu bai den su pia. Tisa Karawak buskando un largu, haltu. Bake Charles ku kabesaso defensivamente pa ekipo di Estrellas. Ban, bala kinan seka Omar Semeler den plan di atake. Mesora ta bin e kontratake. Bala domina mal kinan, bala perdi kinan ku Clara. Clara ketu bai ke bala den pia. Meimei di un, dos hungadó. Clara ketu bai na kareda. Sigrel Burnett a kita bala limpi limpi for di Clara y wega ta sigui drai mesora den e stadion aki na na Rincon. Omar Semeler ta kita un fo'i su curpa buscando Panchek, buscando un dos, no ta logra, Cesar ta kita e bala, bala kinan seca Miki, bala largo, buscando kinan Pedro, Pedro ta haciendo un cosa kinan, Big Charles ta defende facilmente. Bala largu, haltu. Yeko ta perde bala kinan, pero oportunidad mesora pa Panchek. Buscando Luigi ta drenta. Duru, pero Panchek ketu bai botando kinan. No tin offside. Y Marta no por domina. Oportunidad pa Marta sigui bai. Marta laga e bala sigui away ke speed ke ta bai bota den e zuf. Ayo! Aki na mesora nos a bai pa e corner, di tres corner segun mi pa e ekipo di SV Estrellas. Nechi cruza, Roderick Royer sin problema. Bala, largo, alto. Bala cu ta bay sali na banda. Bala cu ta sali na banda birando saki di banda na favor di equipo di Estrellas. Done bal jongennan tambe cu bal meisjesnan na banda dame un tiki trabou awe. Tin ku bisa pa ambos ekipo tin ainda, bo no por bisa ku ta tin un oportunidat klave ku no ta e kòpbal di Geerman pa ekipo di Estrellas ku sigur sigur bo ta bisa esei ta ta un kaminda ku e chèns di mas klave tin den e wega akinan. Bal akinan buskando Geerman. Geerman ku trankilidat ta bayendo bèk pa Burnett. Burnett akinan sigui pa Clara. Burnett, un dos, buskando akinan Echi, Adri Silveri, largu, buskando akinan Panchek, pero Luigi ta defende, Luigi ta defende. Fácilmente defende akinan, Roderick Royer ta sali. Roderick Royer, largu, altu. Y Big Charles ta dale na banda. Mesora. Bala domina akinan pa Edre Gulu. Edre Gulu ku trankilidat pa su ekipo. Bala saka. Pedro ta saka e bala akinan ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala largu, altu. Findanki. Un tenemento einan. Y ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Mirando ku nan ta bay mustrando e extra tempo. Sei ke men ku nos ta yegando na 45 minuut. Nos ta na 42 minuut. 42 minuut empate na sero ketu bay entre dos ekiponan SV Uruguay ku SV Estrellas. Bala largo alto. Luigi ta bin. Kop. Den Boef ku un omhaal. No ta forma peliger pa e portero di SV Uruguay ku ta Roderick Royer. Sake di gol. Roderick Royer. Alto buscando liña. Big Charles cu cabes. Sin cu bisa que defensa na na liña ki nan pa equipo di Estrellas. Dando tremendo wega we. So Rubison Geerman y tambe eh, Big Charles. Bala seca Yeko. Yeko hañando kinan Esteban. Esteban buscando kinan pa Julio. Julio na careda. E ta domina e bala p'e. Julio ta hisa Karawak. E ta hañando kinan Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ta perde e bala cu Omar cu Omar Semeler. Omar Semeler cu un pase malu. Omar ta hisa Karawak. Yeko. Yeko buscando mei tereno hañando Pampu. Tiru! Domina kinan pa Sigrel. Bala mei mei tereno pa Myron, buscando den plan di atake, Myron na careda, Myron na careda, buscando den plan di atake defende pa Luigi, Luigi cu Myron, ketu bay Myron buscando den plan di atake na banda, bala cu ta bay sali, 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 slow asina aki, di bira un sake di banda na favor di ekipo di Uruguay. Buscando kinan Omar Semeler ta kop. Nigel ta kop. Bala. Domina. Saque di banda otra vez na favor di equipo di SV Uruguay. Liña. Bala. Saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Jumiro Piart, nos a pidi bo pa e bala, asistencia. Ah no, ok bon, Jumiro Piart a pone riba papel como asistencia kinan, pero no pa bala sino. Verdugo, bayendo pa Luigi. Luigi. Buskando kinan e Den Boef. Den Boef ta dominá. Bala kita akinan pa Yeko. Yeko ta kap. Buskando. Bayendo bèk akinan pa Miki. Miki ta kè bai bèk. Bayendo bèk pa Findanki. Findanki ta isa Karawak. Findanki ta hera por kompleto. Akinan Panchek tambe ta slip. Pero e ta buskando kinan Myron Silveri. Offside. Offside. Anto einan Panchek mester ta tin bisa pasobra Myron bèrdat tabata offside. Pero Panchek por hasi algo ainda. Na momento ke ta tin e bala, pero einan tambe slip dos fayo einan den otro. Findanki i Panchek, pasobra mi ta bisa bo si Findanki a faya einan anto e bala lo ku e bon riba Panchek su pia ta yo. Cuanto minuut extra nos tabata tin? Dos minuut extra. Nos ta hungando 45 minuut, nos ta na 46 minuut. Un minuut caba den extra tiempo. Me falta un minuut mas den extra tiempo aki pa nos bai bai sosega. Bala largo alto, domina pa Nigel Coffee. Nigel, ke bala, ke tu bai Nigel. Meimei tereno nan ta subi, un, dos, hañando ki nan Omer Semeler. Buscando na banda Adi Silveri, Adi Tisa Karawak. Buscando, meimei tereno, buscando Luigi. Luigi dere bala por completo! Pero esaki no por resulta den un ventahe pa ekipo di Estrellas. Luigi Christian con fayo defensivamente awor ey. Sin cu bisa nos a yega e 47 minuut y 25 secondo. Si ta bon, despues de bala ki sali, referee ta fluit e wega y nos ta bay sosega cu e wega empata na cero. Ketu bai wega ta sigui. Bala saka akinan, domina pa Marta. Marta bek pa Big Charles. Big Charles bek pa Sigrel Burnett. Y Josefa ta pita. Y asina ke partido ta bai sosega. 0-0. Y un bes aki nos ta bek. Nos a bai pa algun mensahenan comercial y un dice ki nos ta bek di dos mitar akinan na stadion di Rincon. Si bo ta na caminda yega safe, trankil y si bo ta wak cu nos sigui wak pasobra wega ta cayente. Obersi Electronics, representante oficial di mashinnan di copia di calidad haltu marca Xerox. Bo por cumpra, huur of lease. Awor tin Print Point pa ofrece mas servicio pa Boneiru. Servicionan di copia, print, scan pa mail, business card, plastifica documento, flyer, bondboek personalisa, print format grandi y hopi mas. Pa mas informacion yama telefon 717 87 41 o Percy Electronics Bonaire. One brand, well done. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta ke tu bai 60 aña bo banco amigo Con alianza den finanzas Junto nos ta celebra Pa nos tei, mi pueblo bo ta rey Grandi chiquito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Obersi Electronics, representante oficial di mashinnan di copia di calidad haltu marca Xerox. Bo por cumpra, huur of lease. Awor tin Print Point pa ofrece mas servicio pa Boneiru. Servicionan di copia, print, scan pa mail, business card, plastifica documento, flyer, bondboek personalisa, print format grandi y hopi mas. Pa mas informacion yama telefon 717 87 41. Obersi Electronics Bonaire. One brand, well done. Yeah. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo andan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Nos a yega aunke ta tin un tiki delay. Si bo andan aki paso nan ta fake. Otro aña pero nunca mi no change, mi no change. Drenta street, nos ta domina, mi ni gani sa riba kiko ta. Mi ta concentra pasobra stress mi ta riba saf. Tur dia nos ta conecta, ey, conecta, ey. Ta cora mas ke cuanto bia mi ta tatin. Drumi anochi ku un stoma blo bashi. Ma sali eyfo pa buska un manera si. Tante ma traha duru tur eyfo ta diberti. Tiki amigu tur sobra ta konosí. Tesnan pega so sa di una nos ta bin. Min kai sera pero ma bibe bida si. No ta tur loke ku bo mira. mira bo botin Koma dobbel e florin a siele Dos saca ros kaba skol stoi bende kos Mi tin e life ku mi ke dera yen kapítulo Ma os man pidi Dios pe yuda nos pe konan bira mas mihó E di mi yu a pordona bo kona muchu mas pió yeah, yeah. Nos a yega ke un ta tin un tiki delay Si bo wak awe paso nan ta fake Otro aña pero nunca nos ta change Ta otro aña pero nunca nos a, nos a Nos a yega aunke ta tin un tiki delay Si bo wak aki paso nan ta fake Otro aña pero nunca mi no change, mi no change Den mi team you no ta dobla Ke Dubai den jungle Yen ku ke mi di forsa Ki banda ta humble Mi sa kita bini di nada ey Pense mi po bai back nada Move de silence un mi ta corona Nada wan mi show puntra comporta Envidia tina coração controlar Ku pari mi limi po conformar Bibia bo enemigo Taba tabo amigo Fiel nestan ku sali puro Opita odido Nos a yega ke un ta tin un tiki delay Si bo wak awe paso nan ta fake Otro aña pero nunca nos ta change Ta otro aña pero nunca nos a, nos a Nos a yega aunke ta tin un tiki delay Si bo wak aki paso nan ta fake Otro aña pero nunca mi no change, mi no change Yo carpintero. Esaki ta Joe Café. Que Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Carpintero, mita, mita, bati Martin. Bati cabes di e clavo. Bati Martin riba mesa hues. Mi di kunes ku abogado. Wami awo ribe remix ta flow. Ami ku Joe sacos de dos. Paluti style dorna bocos. Dushi na carpinteria tincos. Palu nobo mami stijf stijf. Corta straight water pas. Hey, tanto centimeter i mei. Saki zak, saki zee. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. De repente, oki turca mina Joe carpintero. Mi tapira contesta, se aún no está en fuego. Si bo tin problema y bo mester un bon trabou. Cai den rabia app Joe now now. Mi trabou aki bo no por keda sin paga mi mes. No keda sin paga mi pa mi no perde cabes. Bati, bati, bati ke Martin. Bati, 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 bati ele mande machine. Joe carpintero, bati ke Martin. Bati meti clavo, Joe ta bati ke Martin. Tem da si dolor. Ai, mas dale ke Martin. Tráfico, mi ta guaya ke Martin. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Yeah. Hey, shout out to Ellis Del, el producer. Remix. On the mix. Produced by Joe Café. Que caliente. ¡Sua! Qué caliente. Mariana no bin bisami Ku bo n'ta acompaña Mariana no bin bedei Ku bo no ta casa 50. Mama kisas awe mi n'ta ni balora bo. Mama kisas awe mi n'ta ni realisa. Si un dia bo no t'ey, mi no por ni imagina esey. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo t'ey. Danki p'e dianan ku bo lanta trempan. Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan. Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan. Ku bon ta gusta corn beef, sey ta bo kuenta ruman. Biba aki, biba aya, pero nunka riba kaya. Tata riba basement, pero skol si mi por faya. Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan. Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan. Pero key, mi tabata sinti basta okey. Net esunnan ku mas stima, lastima ku nan no tey. Aprecia loke bo tin. Cas di palo ta kizim. Santa Cruz ero te na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta pa tur hende mondi ku mi ta. Mi nunca gusta skol pa na di mundu mi ruman. Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan. Y mi ni hasi mi les bai skol gaña juffrouw ku ta kacho kome huiswerk. Obersi Electronics, representante oficial di mashinnan di copia di calidad haltu marca Xerox. Bo por cumpra, huur of lease. Awor tin Print Point pa ofresé mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, print, scan pa mail, business card, plastifiká dokumento, flyer, bònboek personalisá, print format grandi i hopi mas. Pa mas informashon yama telefòn 717 87 41 o Percy Electronics Bonaire. One brand, well done. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB t'ei ke tu bai 60 aña bo ban ku ami Ku bon aliansa den finansas Huntu nos t'ei selebrá Pa nos t'ei Mi pueblo bo ta rei. Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pe selebrá. Na bes tuya kumpra outo traha kas ku MCB. MCB 60 ta pe selebrá. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Bonochi, bonochi, nos ta huntu ku bosnan akinan ta Bos di Boneiru, e narashon ku ta sona den bo kurason. Nos ta bayendo akinan p'e di dos, di dos mitar, p'e ekipo nan ku ta hungando awenochi ta SV Estrellas kontra ekipo di SV Uruguay. Wega ketu bai Lamunchi, Lamunchi sero, sero, wardando riba de gol Toshiba pa kai pa kaba pa awenochi. Multipost Toshiba. Bala kinan saka Nigel. Nigel kitando un foi su kurpa bai kumpra pan sin sen. Akinan pa Omar. Omar kinan bala bek. Bayendo pa German. Akinan Adri Silberi hayando mei mei tereno Sigrel Burnett. Pedro. Buscando kinan, Findanki, Findanki, Findanki ta dal e bala na banda, e bala ta sali na banda birando sake di banda na fabor di ekipo di SV Estrellas. Bala saca mesora di copa kinan, akinan un infraccion comete. Ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di. Uruguay. Wega 0 0. Uruguay kontra e ekipo di Estrellas. Tras de bala. Buscando. Rubenson German. Efraim. Ta domina. Bala que te domina bien atrás. Bala seca César. César buscando largo, alto. Sigreal también. Cop alto. Verdugo. Gina pa Yeco. Yeco. Esteban. Tiro! Na banda, pero mi tin ku bisa bo si. Gulu no hasi wega. Gulu a bai buske koi. Esakinan ku Sigrel Burnett. E ta lanta bek riba pia kinan. Sigrel hay un sla na su parti privache. Bala na largu. Pedro Dori ta kop. Mesora kinan tras e bala Yeko. Bayendo bek. German ta domina. Meimei tereno. Adri Silveria ta kita un foi su kurpa. Keto bai. Esteban buskando kinan meimei tereno. Ta haña Pampu. Pampu hañando Pedro. Pedro! Tiru! Pedro keto bai ke bala. Buskando meimei kinan hañando Omar Semeleer. Omar Semeleer buskando kinan na banda. Pedro Buscando kinan Marta. Ah no, Marta bek pa Silveri. Silveri pa Nigel Coffey. Cambiando e bala di un banda pa otro. Bala alto kinan Luigi ta domina. Y ta saca e bala na banda y kitando e peligro kinan. Ta bira un saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Nos ta bisa den equipo di Uruguay. Tin un cambio. Pedro Rodriguez ta sali y Efraim Soto ta drenta. Ekipo di Estrellas mi ta bes ta wak akinan. Mi ta mira si mi no tin e rata moneda. Si moneda drenta mi tin ku wak un rato un beki ta ken a sali. Edel John den Boef a traha lugar asina kinan pa Moneda Salgado pa ekipo di Estrellas. Tras de bala Roderick Royer. Largo, alto. Domina pa Moneda. Bala ke ta laga kinan Doans. Bala kinan pa Yeko. Yeko meimei di dos hungador. Ketu bai. Ketu bai. E ta un tiro liber na su fabor. Sin Luigi Cristian tras de bala. Ta saki bala mesora kinan pa Esteban. Esteban, muchu duru, muchu duru. Bala ku ta sali pafó i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Estrellas. Tras de bala nos tin Serberi. Serberi, pase largu, riba speed. Akinan Luigi. Luigi ta domina, trankilidat su dilanti. Largu otro banda bek, pero bala ku ta sali na banda. Pero no sa ke di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nos tin ku bisa. Mas un reclamo chikito wey pero nan di awe ta Cassius Coffee ta fourth official. No tin nada nada cu bo bay robes caminda Cassius Coffee ta na cabes. Moneda Salgado un sake di banda na fabor di ekipo. Saludo pa Dami hombre, Dami ta pone mi ari kinan. Ai ai. Sake Julio. Julio. Bayendo pa tras. Roderick Royer. Bala ku ta sali aki pafó di tereno. Mesora den kontra-atake. Aki na Luigi ta bin. Sake, bala ku ta sali na banda birando un sake di man na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka akinan. Nigel Coffee, kitando un fo'i su kurpa. Moneda ku un kruse. Marta ta skòp. Julio Pinto ta kòp. Bala ku ta sali pafó. Omar Semeler ta dominá ku trankilidat. Buskando kruse bala. Pero no tin hende einan. Bala ku ta sali pafó. Ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Tras de bala nos tin Roderick Royer. Sake di gol. Bala meimei tereno. Miki ta kop. Akinan Big Charles Seyera. Oportunidat akinan pa Pampu. Buskando akinan Efraim Soto. Charles Beek buskando akinan Myron Siberi. Nechi bala. Akinan batayando na kareda. Pero Roderick Royer parando un tremendo partido awenochi. Aki nan bo ta mira ku Mickey ta perde bala, pero mesora ta haña un tiro liber na su fabor. Bala kinan di kop. Yeko, Yeko ta krusa. Kop bal di Big Charles. Akinan mesora Pedro Dori. Gol! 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 E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Multipost Toshiba! E printer ta print prit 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 prit. Para ke toma multitosh Toshiba awenochi sigur sigur ku un gol no por keda afó. Pedro Dori. Despues akinan ta tin un konfushon entre keeper ku Bey Charles kaminda e keeper ta sali Bey Charles ta kòp i no ta laga e bala pa keeper, keeper ta fo'i posishon i Pedro Dori ta mira esaki mesora i ta hasi uso di e oportunidat akinan. E ta na di o kuantu? 53 minuut ora Pedro Dori ta hasi e ekipo hasi e wega un pa sero pa ekipo di SV Uruguay. Bala kinan toka Yeko ta buskando di bai laga un ketu bai akinan Adri Silveri meimei tereno ta kore pa Esteban Adri un dos buskando kinan ku Nigel Coffey Nigel Coffey riba su pia drechi buskando kinan Mairo Silveri pase Fin danki sakando e bala na banda. Nos ta mira kinan fin danki, fin danki. Nos ta haña kinan un tratamentu médiko despues ku un tiro skina ku ta bai bin. Wega ta kayente, Uruguay ganando un pa sero, gol marká na di 53 minüt pa Pedro Dori. Akinan mesora nos tin ku Estrellas ta bin buska modo pa kòrta e ventaha. Y fin danki ta sali ta henkel un tiki. Tras de bala Moneda Salgado. Cruce, bon cruce, buscando di dos pa riba Sigrel su cabeza, Sigrel ta kop! Un rematada kinan Pampu, kitando kinan pa Nigel Coffey, Nigel Coffey buscando largo. E Cesar bayendo Omar Semeler buscando kinan Yeko, Yeko, Yeko buscando kinan Pampu, Efraim, Pampu ta bay, Pampu, ketu bay Pampu, e ta busca, e ta tira, e bala ta den gol, e bala ta den gol, e bala ta den gol, e bala ta den Golazo! Gol! Multipost, Toshiba, e printer, e scanner, e copier, bo mester di bo carnetnan di FFB. Multipost Toshiba ta hinka gol mi ta bisa bo. Wega ku ta bira 2-0. Ekipo di SV Uruguay y ta amplia su ventaha awe nochi pa medio di Multipost Toshiba. Pega 2-0. Gol marká na di kuantu kuantu minuut e gol a kai? Na di 55 minuut e ta Jornet Pampu Clara ku ta amplia ventaha si e 2-0 pa ekipo di SV Uruguay. Sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. No, e ta sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka akinan Cesar ta defende. Bates, Charles, bala largu, altu saka. Yeko ku Luigi nan de ora otro. Ta domina Pampu, bala algu, buskando akinan Efraim, Efraim ku Bake. Epa! Epa! Saki. Nos akinan nos tin akinan Sakinan tiru. Mesora bala ta sake bala. Ruanda kinan. Moneda Salgado. Cambiando e bala. Buscando Adri Silveri. Adri Silveri ta domina cu pecho. Weg de bala kinan. Wega ta kuminsá sali un tiki fo'i slakinan. E bunitesa for di wega ta bai na e momento ku e hungadónan ta kuminsá bira un tiki rudo. Bala kòrtiku, Esteban, Omar Semeler buskando kinan Moneda Salgado, un blòk, bala kinan wèg da bala kinan pa Yeko, buskando kinan Efraim. Kita kinan pa Sigrel Bernet, hungando nechi. Kitan de bala. Bala ku ta sigui pa Moneda Salgado. Bala di kòp kinan pa Julio Pinto. German kòp. I Julio ta kòp. Aki nan infraccion comete y bo ta mira mesora ki nan Sigrel Burnett ta drumi abou. Mientras tanto ta hañando un tratamento médico Sigrel Burnett. Wega ketu bai 2-0 kinan di dos mitar, dos gol rápido, gos marká na di 53 minuut pa Pedro Dori. Esaki ta bin den un fayo tékniko entre e portero di ekipo di Estrellas ku Bake Charles. Na momento ku e portero bai ku e bala sali un tiki pafó, Bake Charles ta kòp, e ta foi su lugá, bala ku ta kai nèchi asina ki riba Pedro Dori su pia. y ta marca un gol. Di dos mitar ta bin di un contragolpe di cua Uruguay a haña nan ora y tres contra dos di ekipo di SV Estrellas y a sa di probecha di esaki y a amplia na di 55 minuut pa medio di Jurnet Clara. Mira Sigrel Bernet hañando tratamento medico, e ta sali na banda. Aki nan nos a mira un corner. Un oportunidad mesora ki nan pa ekipo di SV Estrellas. Si bo ta mira Sigrel Burnett es un mes ku eigenlijk ta forma e peliger pa Estrellas na kareda ki nan. Bala mucho kortiku saka. Aki nan Yeko. Yeko perdiendo e bala ki nan ku Moneda. Saliendo ki nan. Un a do dilanti otro. Julio, bala cruzá nechi cu links. No ta bira nada. Pampu, perdiendo e bala kinan, buscando Memey. Y Pedro Dori ta weg. Akinan Efraim tin ku kore. Ta yega. Efraim ta logra gana e bala tambe. Efraim na kareda. Buskando akinan Julio. Julio perdiendo e bala akinan meimei tereno ku Adri Silveri. Bala ku ta pone lara tin un brako grandi asina akinan. Luigi ta bin wèg de bal. Domina akinan pa Yeko. Yeko, bala kòrtiku pa Miki. Miki ta laga e bala pasa. Pedro Dori ta bin akinan. Sigrel Burnett buskando akinan Marta. Marta ku su speed. E ta isa, e ta isa speed. E ta pasa di kuater versnelling. E ta bai laga un, e ta bai laga dos. Marta ta bin, Findanke ta bin, e ta kubri. Bala ku ta sali na liña di gol. Ta bira sake di gol na fabor di ekipo di SV Uruguay. Roderick Roy tras de bala, mi ta kere Roderick Roy a sinti su pie, ta laga Luigi bin kubri esaki. Bala, saka, Yeko, hañando kinan Julio, Julio ta hisa Karawak, pase malu, pase malu di Julio riba Efraim Soto. Bala ki na sika Sigrel Burnett. Mei mei tereno. Bala neche kresa sining di Adri Silveri. No. Esaki mi kondishon mi gai ki Marta ki lon faya nan ta lus na lo blende. Bala sa kina kina pa Cesar. Cesar buscando largo. Big Charles. Mei mei tereno. Bala ku ta bin pa Luigi. Luigi ta kop. Akinan Julio ta kop. Yeko ta dominá, bala seka Efraim. Efraim ta pone un sombrero pa Sigrel. Isaim ta hisa bala wak, buskando akinan Yeko na kareda, pero Sigrel. Akinan bala meimei tereno seka Moneda Salgado. Moneda. Moneda pasando e bala trankilo esei kinan pa Omar Semeler. Omar Semeler ta hisa Karawak buskando Marta di un banda pa otro. Pero kinan ta Pedro Dori ta para e ta kòp. Pedro Dori ta sali na defensa. Trankilidat Esteban. Esteban buskando alargu. Nèchis bala buska nos kinan Efrain ku pa defende pa Bake Charles. Bake Charles hungando un tremendo wega sigur sigur defensivamente pa e ekipo. Un saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala ku ta bai wordo kubri akinan pa Cesar. Bala sa kamisora pa Efrain Soto. Efrain, un jugador su dilanti buscando. Pase no ta yega. Bala largu, altu, meimei tereno. Julio ta kòp, bala ku ta bai patras. Luigi. Luigi ta duna bala kinan, si e pasa seka Clara mes ta offside sowieso. Sigrel ta domina. Clara trobe huntu ku Sigrel, Sigrel ta sali su kurpa asina buskando moneda. Moneda kinan yando Nigel, Nigel botando kinan Myron na kareda. Akinan ta bin Findanki, Findanki, epa! Sta mirando ku Nos ta mirando tambe cambio akinan. Kiminda Sterling ta preparando pa drenta wega. Saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Bala saca. Nigel Coffey domina. Bay back akinan. Bala, cruce. Cabezazo akinan di Fidanki te bira un tiro di esquina na favor di equipo di Estrellas. Sa mi un cambio kinan. Sa ki ta un cambio tiki straño. Nos taba Javier Marta buscando na su lugar ta bin Sterling. Tiro kinan di Jan, pero e bala no ta kue bon riba su pia. Bala largu haltu, meimei tereno, net camino tin un hende. Efraim ta bin, Sigrel ta bin, Sigrel ta hera e bala por completo akinan. Ta bin, Yeko, domina akinan pa Miki. Miki ta kap un fo'i su kurpa. Miki buskando na banda, pero e bala ta keda mei mei. Bala seka Luigi. Luigi ta saka e bala mesora na banda. Si, bala na banda ta bira saka di banda na fabor. Bala saka mesora sinan pa Myron Siberi. Akinan e ta haña Nigel. Nigel largu, haltu. Portero ta bin. Roderick Royer ta domina e bala ku trankilidat. Roderick Royer kambiando e bala di un banda pa otro. Akinan ta haña Esteban. Esteban. Esteban buskando kinan Efrain. Efrain na kareda. Pero Edric Gulo ta sali e ta sinti su pia einan. El a sinti su pia, sí. El a, el a verrek un spier aki. E hamstring, bo ta mira ora e ta sali mesora ku, ku, ku el a sinti su pia. Ku mi ta kere nan ora bo ta mira ku Edre Gulu a sali pa bin tupa e bala bo ta mira mesora e henkel mesora esei ta sigur sigur hamstring e ta yanda tratamentu mediko awor aki pa su hamstring pa asina ki pa wak e por sigui. Sa mira mi no ta kere, no, mi no ta kere ku Edric Gulu lo por sigui. Ta bai tin un kambio i Rachel Molina e ta tokando kla pa subi ki kaba di baina por warda. Yes Peter ta no, bia pasá ta mi a komprendé Rachel a para kompleto. Ngaña e e e Mi mesun ta tende Boneiru pero lokualnan ku mi a tende sigur sigur Rachel a duna bon pampel. Juni prome ku wega di ku mi Ryan wese wòri ku nos kipernan me pasobra ta mi a train nan ke me bo sa kaba. Nos a bisa un pronto recuperacion pa Eidre Gulu. Bala sali. Sterling ta domina. Sterling. Sterling ke bala. Sterling ta bai na liña. Bala ku ta sali na liña. Ta bira un sake di banda na favor di ekipo di Uruguay. Nan bala domina kina pa Esteban. Esteban ta domina. Back pa Cesar. Cesar back pa Esteban. Esteban ta kita un. No. Bala facilmente kita. Big Charles kinan. Kita netjes pa Miki. Bala kita kinan ba pa tras Efraim. Efraim. Cerberi y Adri. Adri. Adri tisa Karawak. Buscando un gado. Mei mei tereno. E ta yanda kinan. Findanki. Findanki ta kita un bruashon. Ta findanki ku Luigi kinan. Bala kita kinan. Luigi. Luigi tisa Karawak. Buscando kinan Pampu. Bala ku ta bai na liña. Raichel Molina mesora ku su prome aktuashon y ta trese salbashon y trankilidad pa ekipo di Estrellas. Robinson German. Buscando kinan Omar. Akinan Rubinson German kitando un nechi fo'i su kurpa. Rubinson German den parti defensivo. Hañando akinan Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ku un pase ku no ta logra yega su destinashon pero a lo largo ta yega tòg. Myron Silveri. Myron, Myron ku un gados su tras, un gados su dilanti. Si. Den dos anto nan ta fluit akinan mesora. I Nigel Coffee. Un punti pia domina pa Cesar Findanki, mandando e baila largu, haltu, Omar ku Miki, bala do kinta kinan pa Miki, bala na banda, Sigrel ku Clara, bala di kop, Rachel mesora ta sali, Rachel bo ta mira ta un diferente portero, bala kinan na banda, buskando Pedro, Pedro ta weg pero Big ketu bai na kareda, Big Charles ta laga e bala bai na pafó. Y ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di SV Estrellas. Y den e parti di tiro di skina, a mes ora cu Sigrel Burnett ta bay dilanti. Buscando kinan, bala saca kinan, Omar Semeler ta domina, Omar Semeler tin cu tira, pero bala na banda. No stay, no stay. Wega ta draia we. Se nos ta hunga we. Saludo pa Renny, homo. Renny Winklar. Tira un bista asina aki riba ken tunga mañan ya nos por kuminsá preparado tambe mesora. E weganan ku ta bai tin paso futbòl ta sigui drai. Bala meimei tereno kinan. Adi Silveri ku un pase ku Beek tin ku kore. Beek ta yega. Beek ketu bai. Hungadó si dilanti. Beek ta hisa Karawak. E ta bai buska. Myron Silveri ta dominá. Akinan un takoncito. Findanki. Wèg. Bala seka Cesar. Cesar hayando kinan Pedro Dori. Pedro Dori ku un pushá di Jan den lomba. Pero no refri ta bisa no pasó nada. Akinan bo tin moneda. Bala si nengan pa Panchek. Panchek akinan Luigi ta kita e bala fásilmente i ta saka e bala ta bira un kòrner. Konforme skema e siguiente wega lo ta mañan entre ATC i Young Boys. Buechi bala di kòp. Big Charles, bala ku ta pasa nèt nèt riba gol i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta hungando 73 minüt. Wega ta dos pa sero. Dos pa SV Uruguay, sero pa ekipo di Estrellas. Roderick Royer, bara largu, haltu, buskando kinan Jeurnet Clara, no ta logra haña. Julio Pinto, bala ku Nigel ta bai laira. Ta saki bala. Hopi dianan ku futbòl tras di otro. Pinto ta saki bala. Jeurnet Clara. Jeurnet Clara, un bruashon di bala hoy nan. Adi Silveri ta sali bon for dje. Mesora den takoncito. Ta pone Myron Silveri na kareda. Myron tin ku kabe wega. Myron ta bin. Myron tin ku kabe wega, pero fin danki! Fin danki! Fin danki ta trese dalvashon. Ma Myron tambe ta tara si. Myron tin un tiru velosmente den pia. Bala ku ta bira tiru di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Bala, largo alto, Sigrel Burnett ta bai. Roderick Royer ta domina ku trankilidat. E ta kai drumi den su gol. Bala largo, alto, Sterling ta defende. Bala domina kinan pa Yeko, domina kinan pa pa Sigrel. Ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Bala mesora saka akinan. Verdugo ta gana e bala for di Omar. Omar. Ah, Verdugo buscando akinan Pinto. Julio. Julio ta perde e bala akinan ku Omar Semeler. Bala largo, alto, Vindanki ta kop. A daña un tiro liber na un lugar sumamente peligroso akinan pa ekipo di Estrellas. Ku oportunidat pa kòrta e ventahe. Tras di e bala sigur sigur bo ta haña un Adri Silveri, un Sigrel Burnett ku ambos sigur sigur ta dòktornan ora bo por bisa asina aki ku a yega demostrá kaba ku nan tin e spesialidat akinan pa asina aki por tira tiro liber. I tras di e bala bo tin mira Moneda Salgado tambe ku tambe Ku tambe tin e tiru den su pia. Moneda Salgado. Moneda! Tiru altu, altu riba gol. Pero ta bira un tiru di skina. Otro tiru di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Nan nos ta mirando Edric Gulu, mi ta mira ki hamstring mes. Beterschap. Tras di e tiro di skina Moneda Salgado. Bala largu. Altu. Findanki. Mesora ta rebotá e bala. Bala dominá kinan pa Nigel. Nigel, mei mei tereno ta haña chèns di subi. Buskando kinan kambiando e bala di un banda pa otra. Yando Sigrel Burnett. Sigrel mesora pa Damascus. Damascus, buskando un dos. Wèg de bala kinan. Mei mei kinan. Bo ta yando Shurnet. Bo ta yando Nigel. Nigel, akinan bo ta keda Yeko, Yeko. Sake di banda, Nigel, largu. Julio Pinto ta kop. Pampo ta buska modo di domina, no ta logra. Omar Semeler meimei tereno. Bala haltu. Akinan Adri Silberi, meimei di dos hungadó. Grande mesora un sake. Omar Semeler, largu, haltu. Cesar ta kop. Sigrel Burnett meimei tereno. Y Miki ku rebato. Akinan Efraim. Efraim. Efraim ta perdiendo e bala akinan. Bala largu, nechi krusa akinan pa Adri Silberi. Domina ku punti pia pa Myron. Bala krusa! Weg de bal pa Vindanki. Bala saca mesora. Bala ta cruza aki na Nigel. Domina pa Luigi. Luigi ta bin. Bala largo. Cu ta sali pafo. Esaki ta un batimento di bala akinan. Uruguay ganando 2-0 y e tranquilidad no mester mas bo ta mira aparentemente. El a cuminsa bate bala. Rubenson German. Mei mei tereno. Hañando Omar Semeler. Omar, bala largo alto. Cesar. Pedro. Pedro. Pedro na careda. Pedro buscando kinan. Bala mei mei tereno pa Rubenson German. Rubenson German tranquilo sinan pa Sigrel Burnett. Sigrel Burnett na careda. Buscando. Hañando kinan Big Charles. Big Charles. Bala no ta sali. Big Charles ketu bai tendendo bala. Hañando Omar Semeler. Omar Semeler ta hisa Karawak. Hañando kinan pan check meimei tereno ku ta lanta e bala. Meimei tereno ta haña Silberi. Silberi tin un tiru! I Roderick Royer ta haña tin ku bin den akshon pa asina ki trese salbashon i mantené su porteria na sero. Pero esaki ta trese atreve otro tiru di skina pa ekipo di Estrellas. Bala, largo, haltu. Buscando Sigrel Burnett. E ta kop tambe. Jan. Jan ta bin, kap. Weg de bal akinan pa Pinto. Y Nigel ta bin. Akinan. Myron! Myron! No. No pasó nada. Roderick Royer. Roderick Royer, bala alto. Sigrel Burnett ku pechu. Dominá kinan pa Clara. Clara perdiendo e bala ku Burnett. Bala kinan seka Yeko. Gerson. Bala kinan dominá pa Esteban. Esteban ta kita un fo'i su kurpa. Kita dos fo'i su kurpa. Miki. Buskando na banda. Hañando kinan Clara. Clara! Wèg de bala kinan seka Nigel. Aki nan ta bira un saki di banda na fabor di ekipo na fabor di ekipo di Kinan nos ta mira Jornet Clara hayando tratamento medico. Nos ta mira kinan un cambio. Clara mesora cu ta haña tratamento medico. Y nos ta mira kinan tambe Juan Mendoza ta bay haci su debut awe pa ekipo di Uruguay. Ta bin un cambio. Ta sali Jornet Clara y na su lugar ta drenta Juan Mendoza pa equipo di SV Uruguay. Bala saca akinan. Ta bira un tiro liber na fabor di equipo di Estrellas. Tras de bala bo tin Myron Silberi. Naturalmente bo tin Sigrel Burnett ku ta bai dilanti. Buskando Myron. Buskando Burnett. Pedro Tera. Cesar. Cesar buskando kinan Efraim. Bira un sake di banda mesora na fabor di ekipo di Sala. Dominando Juan. Juan pa Efraim. Mandando sake di banda mesora na fabor di ekipo di. Juan, Juan ta domina. Akinan. Si Juan ku Sigrel. Sigrel ta buska moda. Pinto ta rechasa. Bala ku Royer tin ku sali bin den akshon. Royer ta sali ku e bala ku man di trese trankilidat asina ke pa su ekipo. Yore buskando Pinto. Pinto na kareda. Pinto tin ku pasa e bala. Pinto ta kap. Ayanda kinan Gerson. Nan Esteban buskando Pinto. Oportunidat. Bala tin ku wòrdu tene den. E bala ta sali. I ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nos tungando 82 minuut. Uruguay ganando 2-0. Gol marká na di 53 minuut pa Pedro Dori i gol marká na di 55 minuut pa Jornet Clara. Un karchi gel pa Luigi. Karchi gel pa Luigi, esaki ta un karchi gel sin mester. Pero Luigi no ta un deskonosí pa su karchinan tampoko. Ke men, laga nos ta franko tambe. Laga nos ta franko, ke men, el a dura hopi mes. Pero un karchi gel pa hungada ta diferente for di un karchi gel pa bo boka. Enton esei e hungadónan tin ku siña, esaki ta kousa bo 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 ekipo. Ke saki di banda ei? E koi no por. Un karchi gel pa ken? Pero ora e saki di bala malo o. Ora ora tu ta karchi gel pero e bes ta pa Uruguay o aki ori. Saki di bala ta malo no. Aki nan bo ta haña Efraim Soto. Ta haña karchi gel pa asina ki stroba un sake di banda. Luigi ta sake bala na banda. Luigi hungando for di lugar akinan. Bala akinan. Myron defende pa dos hungadó. Ta haña tiro liber na su fabor. Ando 83 minuut. Bala. Meimei tereno. Buscando kinan Jan. Jan cu nechi bala pa Sterling. Sterling tin cu hunga. Sterling bala meimei tereno. Weg de bala kinan pa Cesar. Bala nechi saca pa Adri Silberi. Adri tin saca rawak. Ta bay los un fusil. Bala cu ta dal den Miki. Bala kinan pa Sigrel Burnett. Estrella sunando todo por todo pa sinti pa corta e ventahe. Bala kinan ku ta kai serka Nigel. Nigel tin ku krusa. Fin danki ta kopi ta bira un sake. Ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Ah, si, Myron. Si yuda mi ke lus aki hom. Hasta ku bril mi ta mira rumano. Myron Silveri tras e corner. Bala kinan pa Juan. Juan buscando kinan Julio. Julio kinan defende pa Nigel. Nigel viniendo back pa su parte defensivo pa Sterling. Sterling Isa Karawak. Hayando kinan Big Charles. Big Charles back meimei. Hayando Sigrel ku pechu. Infraccion comete riba Sigrel. Ta bira un tiro liber. Tras e bala, Adri Silveri. Adri Silveri ta esun ku ta bai tira. Esaki sigur tin un fusil ki dou bon paga lus, Adri. Tras di e bala Adi Silveri, tiru fusil, bala ku ta bin bek den su pia. E ta kaba na liña, hayando kinan Moneda Salgado. Moneda ku bala kortiku kita pa Cesar. Cesar hayando kinan Efraim. Efraim buskando meimei. Efraim na kareda. Juan, Efraim, Efraim ku Sterling. Efraim ku Sterling. Sterling ta sake na banda. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka. Sterling ku Efraim. Bala kinan. Un dos. Sterling ku ta weg de bal. Pedro Dori ta bin. Bala meimei tereno di kop pa Myron Siberi di Bake Charles. Verleng pa Adri. Adri kinan ku Miki. Bala ku ta dal den su man i ta bira mesora un tiru liber na fabor di ekipo di Estrellas. Adri Siberi tras e bala. Adri buskando, kambiando den bala di banda pa otro. Buscando aki na Nigel. Nigel cu no por tene bala den wega. Ta bay tin un cambio. Nos ta bay tin un cambio. Ta sali Esteban Verdugo. Esteban Verdugo. Y ta drenta Guy van der Vaart. Guy van der Vaart tin hopi speed. Guy van der Vaart tin mucho speed. Parece manera mucho chiquito amo. E no por a warda pa subi riba veld. Por ta e tin un gol den pia. Bon sa. Ban wak. Bala kinan serka Miki. Domina pa Efraim. E ta buskando Miki. E ta buskando Guy. Guy ki oportunidat kinan. Guy perdiendo e bala. Guy ketu bai. Buskando pa Juan. Juan tin ku tira. No Juan. Kambiando e bala pa Efraim. Efraim ta domina. Perdiendo e bala ku Bake Charles. Beek ta kai abou drumi, pero refri ta bisa ban sigui numa. Tras e bala, Myron Siberi, nechi dilanti, Findanki ta kop. Bala ta domina pa pa Moneda. I ta bira un tiro liber na fabor. I nos ta mira kinan un pushamentu. Ta kiko a pasa Omar anto? Por tin un un hungador. No, esaki si ami keda ketu pa mi no bisa net net nada. Pero e ta base di na mi keda ketu. Tin bia tin bia mi ta reserva pa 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 mantene mi comentarionan pa mi mes. No, paso esei si mi ke men hungador a bous buska mo di skop den kabes ke kuné bo bai leu kaba. Tras di e bala, Adri Silberi, oportunidat sigur sigur, fusil, tras di e bala, direkshon, Sigrel Burnett, un di nan dos ta bai tras tras esaki. Tras di e bala ta Sigrel Burnett, esaki bai ta bai plat. I wèg de bala kinan. Tras di e bala, Adri Silberi, Adri, bala altu, largu. Domina pa Sigrel con pechu. Mand'e bek pa Nigel. Luigi ta kita, bala ta sali na banda birando saki di banda. Nigel mesora ta cubri. Saca, meimei tereno. Julio Pinto ta cop. Bala kinan domina pa Guy van der Vaart. Guy na careda. Guy buscando, hayando Robles. Bai mei tereno, hayando Juan. Juan buscando bek pa Robles. No, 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 no. Juan un tiki nervioso mi ta kere den wega ketu bai kinan Guy van der Vaart. Tin un gado ku komite aki refri ta wak. Akinan nos ta mira Julio Pinto ta bai na suela pero segun mi e un gada ku a sosode ku Julio Pinto ta bai suela. Mi mes no por a mir'é mirando ku naturalmente Dos wowo mi tin. Kua e kantika ta bai keisi di nos ta mucha? Ata ki mi wowo. No, ta asina, ata ki mi boka ta. Ban pa bai. Sake di banda, mesora kubri. Myron Siberi. Yeko ta sake bala. Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ta kap bin riba su links. E ta buskando Big Velo Charles. Big Velo Charles ta haña chèns di dominá. E ta kap bin riba su rèks. Big Velo Charles. E ta bai tira! Roderick Royer ta bisa e kos aki no ta un problema pa mi. Ta kai drumi trankilidat ke bala. Awe un total di 117 hende a paga pa mira e wega, di kua 81 adulto, 16 mucha i 20 sesenta plus. Tur esaki di prent riba karchinan di Multipost Toshiba. Juan, Juan na kareda, akinan defendé pa Nigel. Nigel ta sali viktorioso for di e bataya. Nigel buskando meimei tereno, hayando Adi Silveri, Andy Silvedi, mesora buskando na banda, Roderick Royer ta sali! I Roderick Royer ku un tremendo salbashon, apesar ku e bala den su pie ke mes no a ripará. Roderick Royer ta kai drumi abou aki. Nan Roderick Royer hañando tratamentu médiko. Despues un hungada ku el a sali asina aki, el a skapa e bala pero aparentemente el a lekshoná su mes den hungada ei. Mira ke ta hungando kaba ku un un banchi na rodia. Sayando. Sí. Pedro Dorita ba ta subi na su lugar. Guy. Bala di kopa esnan pa Julio Pinto. Bala ku ta sali na banda. Pero un saki di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Omar. Julio. Weg de bal. Bala ku ta saki di banda. Nos ta hungando 93 minuut. Nos tin kaba kuantu minuut extra wòrdu duná, Cassius Coffie? A wòrdu duná kuater minuut extra, pero otro hungada kinan ku ta drumi abou akinan ta Julio Pinto. Awenochi kuater minuut extra. Esaki tambe di. Naturalmente pa medio di Multipost Toshiba. Silencio completo aki na Stadion di Rincon. Bala saca. Yeko ta na Omar ta busca modo di pasa. Omar ta perde bala na careda. Ta Yeko. Bala pasa meimei tereno. Efraim y Sterling ta pasa corta. Bala kinan. Dos ta bringa pa bala. Yeko kitando Sigrel Bernet for su kurpa. Dos kato bai Yeko. Wega ta sigui. Jan ta kop. Akinan meimei tereno. Bo tin Van der Vaart. Van der Vaart ku Sigrel ta dal di otro i ta bira un tiro liber na favor di ekipo di Estrellas. Ai ai. Tiro liber na lugar sumamente peligroso. Akinan de ultimo minuut di wega. Nos tin ku bisa riba nos oloshi hasta ke 4 minuutnan extra. E wega pasa kaba, nos ta hungando hasta na di 5 minuut den extra tempo kinan. Tras e bala na disidi por bon persona nobo. Beek Velno Charles. Beek Velno Charles tras e bala. Un tiro largo alto na banda. E nos explica caba tempo a conta caba Uruguay ganando 2-0 riba equipo di Estrellas. Mi no ta kere cu ta bay tin mucho mas cu lo por haci un diferencia awor aki cu e tres puntonan ta bay pa cu Uruguay cas. Tras e bala tin Gregory Abrahams. Bala mal saca. Akinan Adi Silveri buscando eynan Findanki ta kop na banda Luigi. Trankilidat. Juan, Juan, kitando, buskando, Juan, buskando kinan Guy van der Vaart, Guy van der Vaart, Guy van der Vaart, meimei tereno, hañando ki. Ala kinan na banda, kubrí pa Sigrel Burnett. Yeko. Yeko, bala pa Guy van der Vaart, bala ku ta sali na banda, birando saki di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Eston gando kaba extra den extra. I e wega ta kaba awe nochi. Tres punto pa ekipo di Antriol, SV Uruguay. Ganando 2-0, gol na marká na 53 minüt pa Pedro Dori. Gol marká na di 55 minüt pa Jurnet Clara. Esaki ta e wega djawenochi. Mañan futbòl, futbòl, futbòl. ATC topando e ekipo di Young Boys mañan anochi. Otro tremendo wega akinan den Stadion na Rincon. Nos ta spera boso y claramente Voz di Boneiru lo ta manera un bolo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Danki pa bo presensia sea ku ta ta via Facebook, televishon òf akinan den asistensia den stadion. Nos ta gradisí bo. Te un próksimo oportunidat. Esaki ta Voz di Boneiru. Obersi Electronics, representante oficial di mashinnan di copia di calidad haltu marca Xerox. Bo por kumpra, hür òf lease. Awor tin Print Point pa ofresé mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, print, scan pa mail, business card, plastifiká dokumento, flyer, bònboek personalisá, print format grandi i hopi mas. Pa mas informashon yama telefòn 717 87 41 òf Bersi Electronics Bonaire. One brand, well done. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Nos nos t'ey Mi pueblo bo ta rey Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na vez tuya kumpra auto traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa celebra. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di wèb i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den! Telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é!